Гьанчи байрахъ чӀвала гӀадамаца. Гьанчи гъов группидаги вукӀано байрахъ чӀваралъ бакӀалде ине кколели, зигар кквечӀа. Кколаро, диналъул вацал, байрахъ чӀвараб бакӀалъе ине бегьулар. Щайин абун дов чияс нилъее гӀаламат буго гьабун рачӀунге, нужерго хӀалтӀабадеги русса. Гьаб хвел-хобалъул иш гьаб жинда тейилан абураб гӀаламат буго доб. Гьанчи ккун дос байрахъ чӀван бугоинги, уна, диналъул вацал, валагьула, къватӀуве гъола, цинги зигар гьабула, гьабугейила абураб жоха. Дов чиясул ихтияр бугелъул, диналъул вацал. Зигар кквечӀел чагӀазул гъоре хьвадизе кколаро. Инеги кколар. Близкий чи ватани, телефоналсан сообщение битӀе. Мисалалъе, доб жаназа букъулеб мехалъ гьабе поддержка. Жаназа букъулаго, диналъул вацал, гьугъура централдаги гӀодор кӀун, ялъунани гъораги регун цо гьалъургун. Жаназа букъизе рачӀахъо, гӀадамас гьечӀо, гьарула буго жаназа букъизе рачӀайин. 15 чи жаназа букъизеги витӀун, хадув зигаралде хьвадулал гӀин хьван, бетӀер хьван. Жаназа букъизе рачӀа, гъо буго даража тӀадегӀанаб жо.